Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão sei hasai funsionáriu Estadu ne'ebé mak halo broker iha instituisaun laran. Kinta-feira ne'e, xefe governu deklara sei taka hotu empreza públiku no institutu públiku ne'ebé iha, tanba ema sira ne'ebé servisu iha laran kada fulan manán osan boot maibé la halo buat ida. Tuir Xanana, ema sira ne'ebé mak servisu broker berdasik, katak ministru ho vise-ministru ho sekretáriu Estadu ho diretór balun maka halimar simu osan iha kotuk, maibé tenke kuidadu, kuandu Primeiru-Ministru deteta hetan, ne'e sei hasai kedas. Lae, nia hela ba diretór, mas simu osan uitoan, EP ida mosu, bolu nia ba servisu mak manán barak, mas la halo buat ida, tanba nia la komprende. Ne'e mak EP, IP sira-ne'e ami sei taka hotu. Sei korrije hotu, lae. Osan barak-barak la halo buat ida. Ne'e duni maka prosesu nafatin atu muda tiha mentalidade Estadu nian, funsionárius públikus sira-ne'e hotu, ho mós ita-nia empreza, hodi dehan katak servisu. Ema ruma husu osan, sira bolu nune'e broker rasik. Sira broker sira-ne'e, broker pakai rasik. Berdasik. Hã? Broker berdasik. Berdasik, broker berdasik. Ne'e, iha Delta Nova, haruka sira ko'alia mak ida dehan ne'e, lae, iha duni, iha broker berdasik. Tanba sá mak dehan berdasik, tanba ne'e, ita tenke dehan ministrus, vise-ministrus, sekretárius de Estadu, sekretárius de Estadu, ou diretór sira, sira ema berdasik ne'e mak broker. Por isso, mosa. Ne'ebé dehan, kuandu iha, fó-hatene, ha'u sai kedas. Tanba ne'ebé, hotu-hotu, ita tenke korrije nafatin, korrije nafatin, tanba osan povu nian, jere ho di'ak, osan mós besik hotu ona. Tradisionais ba hinu mai. Sila mai. Entaun, kuandu ba hinu mai, la tem mós. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.